Yr her ni'n rhoi'n hyn eleni yw sut i ni'n mesur cynnydd disgybl, a mae hwn yn her enfawr. Yn amlwg y prif ffocws yw asesu ar gyfer dysgu, a'r cylch parhaus yna o ble rydyn ni heddi, beth sydd eisiau ni symud mlaen mwyn sicrhau cynnydd fori, a mesur eto a cadw troi trwy'r amser. Mae fe'n mynd i fod yn anodd i ddod lan gyda system newydd sydd yn sicrhau bod ni'n mesur cynnydd y disgyblion, sicrhau bod nhw yn gallu mesur cynnydd eu hunain yn annibynnol, ac hefyd fynd o ffordd o adrodd y wybodaeth yna nôl i rieni. I ni'n ceisio gweld sut gallwn ni fesur ac adrodd ar gynnydd ein plant ni yn erbyn y 4 diben. Mae hwnna ar hyn o bryd yn rhywbeth i ni'n gweithio arno. I ni'n meddwl am ddefnyddio'n tiwtoriaid dosbarth ac defnyddio'r tiwtor i gael y disgyblion i fedru mesur eu hunain yn erbyn y 4 diben, edrych cael y plant i fedru sôn am y 4 diben a sôn am eu hunain o fewn y 4 diben gan adnabod eu cryfderau a'i gwendidau. So, cwiz aml ddewis yw amdano pob un o'r 4 diben, ac wedyn o dan hwnna, mae yna cyfres o gwestiynau i ddisgyblion ateb, a mae rhaid iddyn nhw ddewis pethau fel rydw i'n hoffi her, weithiau, bob amser, byth, ac yn y blaen. Ac ar y diwedd wedyn, maen nhw wedi cael sgôr amdano pob un o'r 4 diben yna. Maen nhw'n plotio hwnna ar graff reiddiol wedyn ni, ar ddechrau'r uned. Ar ddiwedd yr uned, ni'n gwneud yr un cwiz eto a cael nhw i plotio i canlyniadau nawr. So mae'n dangos i'r disgybl beth yw'r cynnydd yna. Ond yn ogystal yna, mae fe'n rhoi dealltwriaeth iddyn nhw o beth yw'r 4 diben, achos ein nod ni fel ysgol yw bod hwnna'n rhan o iaith bob dydd y disgyblion a bod nhw'n deall taw dyna beth yw pwrpas dod i'r ysgol. Mae'n plant ni yn debyg i gynllun dyfodol llwyddiannus yn llanw taflenni myfyrio ar ei profiad yn ystod yr wythnos neu yn ystod y pwnc ni wedi bod yn cyflwyno iddyn nhw. Ac trwy y myfyrio yma ar ei profiad yn ystod yr wythnos, mae nhw yna yn medru gweld beth maen nhw wedi dysgu, sut maen nhw wedi datblygu o'r hyn roedden nhw'n gwybod ar ddechrau'r wythnos a sut i ddefnyddio'r sgiliau ar gyfer y pwnc nesaf. O ran adrodd i'r rieni yn defnyddio'r dull yma, byddwn ni'n gweud falle y ffordd gorau i wneud hwnna yw defnyddio'r camer daith dysgu fel mae'r disgyblion yn gweld e. So bych chi'n gallu esbonio iddyn nhw beth mae fe'n meddwl, pa gam mae'r disgybl arno. A gallen nhw wedyn ni gweld cynnydd wrth i amser fynd ymlaen o ba gam mae'r disgybl wedi symud ymlaen ato fe. Ond hefyd bod rieni'n cael y disgrifiadau yna o beth yw'r cam nesaf, fel bod nhw'n gallu gweld i ble maen nhw'n mynd i fynd nesaf yn ôl y 4 diben. Un o'r dulliau ni'n edrych arno eleni yw i wahodd rieni mewn i'r ysgol ac i weld gwaith disgyblion ymarferol, yn ytrach na gweithio ar ddarn o waith ysgrifnedig. Mae cwricwlwm Cymru Celtic ac Ewrop yn edrych ar ddarn o waith fydd yn cael ei berfformio. Felly fydd rieni'n dod mewn i weld cynnydd ein disgyblion ni, plant nhw, mewn perfformiad. A hynny yw, maen nhw'n gallu gweld cynnydd eu plentyn nhw, sy'n rhaid i fod ar bapur mewn llyfr, maen nhw'n gweld eu plentyn eu hunain wedi datblygu yn ei hyder, yn gallu dangos perfformio rhyw ddarn dyn nhw ddim wedi gweld o'r blaen, ac ni'n gobeithio amrywio'r dulliau i ni'n rhannu cynnydd plant gyda rieni. Yn ogystal yna, un peth ni wedi gwneud o fewn y carwsel yw ni wedi bod yn creu taith lyfr dysgu. Felly, mae disgyblion ar ddiwedd pob uned o pob un o'r meysydd dysgu a phrofiad yn cael dewis 3 gwahanol darn o waith i roi mewn yn y taith lyfr yma fel portffolio bach. Wedyn ni, ar ddiwedd y flwyddyn, y nod yw bod y disgyblion yn gallu rhoi copi o hwn i'w rieni nhw. Ac yn y taith lyfr yma, maen nhw'n gosod i gwaith gorau posib nhw, a maen nhw'n deall bod y llyfr yma, taith lyfr yma, yn grynodeb o'i hymdrechion nhw yn ystod y flwyddyn, ac ar ddiwedd y flwyddyn, dyma beth fydd gyda nhw i ddangos i bobl eraill o ran eu cynnydd nhw yn ystod y flwyddyn. Ydw e'n mynd i weithio? Ni ddim yn gwybod, ond ni'n mynd i dreialu fe, ni'n mynd i weld, ni'n mynd i werthuso fe, a gobeithio fydd ambell i beth bach da yn dod mas yno fe, gallwn ni symud mlaen gyda ni mewn i'r flwyddyn academaidd nesaf.